Charlie, ŋmɛnɛ nɛɛ, ŋmɛnɛ mɔ lɛ tumɔ. Ŋmɛnɛ mɔ feel shi ejo. Previous episode 42. Etsui mli ni owo. Eh? Mɔ feel shi ejo. Etsui mli ni owo. Eh? Nii Johnny Mother, Season 1, Episode 43. Hello. Everything. Wait a minute. Ofainɛ, ofainɛ, bo namɔ? Oh, te pɛ so a, oh, ofainɛ. Mba, oma mi nyɛ. Oh, Kalabi, Kalabi. Okay. Namɔ? Miigba mɔ ko. Namɔ kɛɛ miigba mɔ ko? Namɔ bakɛɛ bo? Amɔ. Bo eta shi efatalɔ. Na, ta. Miitsako mɔ ko efatalɔ. Gbekɛ ko ni okɛ sɔɔ lɛ shia nɛɛ. Ete shi ni mikɛɛ eta shi. Eh? Okɛɛ amɔ. Kaabe. Ɛhɛɛ, amɛba ni amɛbakɛɛ bo. Eh? Ewɔ mba. Yoo, onu ko maba jɛ. Yoo, maba jɛ. Mɛni nɔ ni musu esha mi nɛkɛ? Oh, kpaje mɔ nɔ, ya mi ji nyɛmi miigba mawu mɛi, sumɔ nɔ nɔ kɛ mi fioo. Mi ji nyɛmi miigba mawu mɛi. Eh? Tɔ na mi tee. Tɔ ba kɛkɛ nyɛmi miigba mawu mɛi, sumɔ nɔ nɔ kɛ mi fioo. Misumɔɔɔ nakai. Tɔ na mi tee. Aloo mi nɔ, ofi nakai mi ni, mi nyɛmi lu ni, mi nyɛ. Misumɔɔɔ nakai. Oh, be ni kɛ tee wiemɔ, nɔ ba kɛkɛ kɛ ŋkɔ yɛ. Misumɔɔɔ nakai. Misumɔɔɔ nakai. Nɔ yɔɔ kɛ bu mɔ. Bo tɔ na mi ba jɛ, nɔ tɔ mi mɔ ni kɛ mi gbɛ wu ɛ. Ni amɔ tɔ afɔ amɔ nɛ kɛkɛ mi ba wɛ ba kɛ abo. Jɛlɔ, jɛlɔ, bo kane mi fu. Ona, no, no, ŋa kɛ mi, amɛnyɛ na amɛfioo. Bo na. Kane ni gbɔ na kura. Bɛ tsɔ nɔ nɔ lo. Kɛ mi lɔ ti bo. Lɔ fɛ fɔ na se. Ka kɔ. Nɔ na amɛba ju ya kɛ ba fɛ. Shi amɛsane ya. Kɛ kpa ma ba kpa. Mikɛ bo kpa mi. Bo, ofainɛ mɛni, miba, mitɔ majɛ. Ani mikɛ bo kpa ya mɔ. Dabi, misumɔɔɔ ni amɛ, ebaana akɛ nɔ na wa kpa. Mɛni, miyajɛ mɛi. Bo, mikɛ bo aka ya. Kɛ mi a, ta shi, miba masɛɛ bo ta shi. Gbɛsɛ naabu nɛɛ nɔ miibɔ ofainɛ. Bo, ya nɔ ba, ya nɔ ba, ya nɔ ba. Ona nɔ ni, Ade, kɛ nyɛmi amɔ, amɛnyɛ na amɛfiteɔ mi. Eko ŋa, eba fɔ, oh, mɛni, mikpɔ fai wa. Ta shi nɔ mɛni, miba. Ni ekɛ fioo. Ena be ni mami fee ni ekpo ni jealous ka, ka yɛ yara shi. Ekɛ mba. Nakai sa pɛ so a. Good evening. Ewo ni mi je ba mi o yo. Dabi, be nɔ kɛ mi wie fo. Dabi, be nɔ kɛ mi wie fo. Misumɔɔɔ nakai nɔ ba kɛ mi bu. Misumɔɔɔ nɔ ba kɛ mi bu. Misumɔɔɔ nakai. Yibii nɔ wo ni mitswa bo ɛ. Gbɛ nɔ kɛ mi wie fo nɔ nakai kɛ gbɔmɔ yoo. Dabi, be nɔ kɛ osumɔɔ nɔ kɛ mi afee. Bɛ jɔ mi ta shi. Bɛ jɔ tu be fo nɔ. Bɛ jɔ obi yɛ ko kura tu be fo nɔ. Ewo bɛ gbɛ ni mawie osane ɛ. Obaawie sane ɛ mɛni? Bɛ, mibɛ gbɛ kwraa ni wieɔ sane. Mibi bo sane, mɛni ji amɛ? Kɔ ami sɛɛ, mata shi mɛni ji amɛnaagba? Obaatsi lɛ Ga sɛɛ dani obi mi sane ɛ. Obaawie be ni otsu sumɔɔ, dani mada sane kɛtsɔ. Stop it, so mɔ ko eba mɔ bɛ ni. Kɔ wie bɛ maya. Aloo mɛni bi tsɛ kɔ sane ni owie ɛ. Tsɔse mɔ ni ta shi kɛ bo wie, ta shi. Stop it, so ta shi kɛ bo wie. Nɔ ba kɛ bu bo. Ta shi kɛ bo wie. Bi bo bo wie. Saji babaoo, nɔ wu yɛ wa jaje biɛ. Saji babaoo. Wɔtsɔse ko bo nɛkɛ, wɔtsɔse wɔ nɛkɛ. Akɛ owu yɛ ablotsiri, owu lɛ lɛɛlɛŋ wɔfɛɛ wɔle akɛ jɛ yɔɔ. Nakai jɔlɛ mɛi nɔ fioo. Onyɛ, enyɛmi nuu kɛ nɛɛ ba nɔ kɛ lɛ bɔ nɔmɔ. Otiti eko efee. Yoo kɛ lɛ lɛ tsɛ ŋmɛ lɛ ba ni na. Lɛ wu jɛ nɔ jɛ lɛ. Ima, ikɛ ma kɛ ka, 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 kɛ. Wɔsane manu yɛ bo naa. Ni tswa bo nɔ fioo nɛkɛ nɛɛ, mɛni tɛ fioo tɛ nyu osɛɛ. Bɛ be ni otswa mi yɛ phone nɛɛ nɔ, bɛ mami kɛ bi ewie nakai. Be ni okɛ mi wie nakai kɛ bo. Wie nakai. Bi mi akɛ mɛni yaa nɔ. Bi mi akɛ mɛni yaa nɔ ni magbala mli matsɔɔ bo. Shi esa ni okã hiɛ oha mi. Bi mi sane ni magbala mli matsɔɔ bo. Kɛ mibaawie, kɛ miwie lɛ mitswa bo ɛ. Mikɛɛ bo akɛ mileee bo nakai. Mileee bo ni otsɛ nakai fɛɛ. Mihiɛ eshwie shi aahu eha bo kɛ nyɛmi Adei. Minu amɛyiwaladɔŋŋ, amɛya nɔ. Amɛkɛɛ amɛnyɛmi kɛ ekpa gbala. Shi ema nɔ mi akɛ lɛ, nɔ ko nɔ ko kwraa bɛ ni abaawie. Ni kɛ afite gbala. Oo, ishi sane fɛɛ aga. Tswa kɛ bo, ema nɔ mi akɛ okɛ nu ekpa. Mikɛ lɛ hiɛ dɔŋŋ. Don't miss episode 44, showing tomorrow. Kɛ omami tsu nii lɛ ni laaje. Obaakɛɛ mi tsu nii kɛ lɛ. Oo.